Komisaun Funsaun Públika dezemina lei rejime ba funsionáriu permanente, ajente administrasaun no kazuais sira hodi hatene regra disiplinár bainhira halo servisu iha edifísiu públiku. Iha kinta-feira ne'e, Komisáriu Portofóliu Agapito da Conceição esplika sosializasaun kona-ba rejime lisensa no falta regula iha Dekretu-Lei númeru 21/2011 no alterasaun Dekretu-Lei númeru 40/2008. Lei ida-ne'e regula lisensa no faltas funsionáriu administrasaun públika. Komisáriu ne'e relata, funsionáriu bele hetan lisensa anuál, seminál, maternidade, paternidade no lisensa ba kazu mate, hanesan inan-aman, kabanin, feen ka la'en kaben, maibé bainhira funsionáriu husu lisensa, tenke hato'o karta justifikasaun ba diretór ka xefe departamentu, hodi hatene saida mak funsionáriu halo durante lisensa. Nia parte mós apela ba funsionáriu sira atu aplika informasaun sosializasaun ne'e ho fahe, no fahe tutan ba kolega sira ne'ebé la partisipa iha sosializasaun ne'e, hodi sira bele hatene regra disiplinár hotu, no bainhira funsionáriu la tuir regra ida-ne'e, mak sei hetan prosesu disiplinár. Ohin ne'e, husi Ministériu Investimentu Estratéjiku maka halo ona semináriu ida kona-ba halo diseminasaun ida ba Dekretu-Lei 20 2011 nian, alterasaun husi Dekretu-Lei 40 2008 nian, hodi halo partilla ba Dekretu-Lei ne'e, hodi funsionáriu sira, ajente no kontratadu sira bele hatene saida maka lisensa i falta. No lisensa falta ne'e mós iha rekizitu lubuk ida ne'ebé maka iha ne'ebá, iha katak lisensa la ho justifikasaun, no la ho justifikasaun sira-ne'e hotu, no para funsionáriu sira hotu bele komprende didi'ak, no partilla didi'ak, hodi hatene sira-ne'e hotu, hodi ba fali para fó informasaun ba funsionáriu sira ne'ebé maka iha MPE la tuir ohin iha fatin ida-ne'e, partilla fali ba hotu-hotu para hodi komprende didi'ak saida maka dekretu-lei ida-ne'e hatete. Enkuantu Ministru Planeamentu, Investimentu no Estratéjiku, MPE, Gastão Sousa, reforsa sosializasaun lei disiplinár ne'e importante tebes atu funsionáriu sira bele iha koñesimentu ba regra no regulamentu, tama no sai tuir oras servisu, no labele falta sein justifikasaun ruma. Atividade sosializasaun lei rejime lisensa no falta ida-ne'e fó klaridade ba funsionáriu públiku atu garante servisu administrasaun públika kontinua la'o ho transparénsia no responsabilidade. Reportajen Amélia Babo, Televizaun Timor Post.